Horas, selamat hari Minggu ma di hita saluhutna, di hamu angka amanami, inanami, di dia pe tingki on maringanan. Alai na pos ni roha, di bagasta be do hita nuaeng rap marsaor di na laho manangihon hata ni Tuhanta. Di Minggu on, huja hami ma jo na pasahathon hata ni Tuhanta di na mandongani parsaoranta di tingki on. Hata ni Tuhanta na tarsurat di 1 Kronika bindu 16 ayat 31 ro di 36. Hujahahon ma di hita saluhutna. Ingkon marlas ni roha ma antong angka langit jala marolopolop tano on, jala paboaboa hamu ma di tongatonga ni angka parbegu, Jahowa do raja. Marhasakhasak ma laut i ro di isina, marolopolop ma ladang i ro di nasa na disi i. Marolopolop ma disi sude angka haur di tombak di adopan ni Jahowa, ai nunga ro Ibana laho manguhum tano on. Mandok mauliate ma hamu di Jahowa, ai na basa do Ibana, ai ro di salelenglelengna do asi ni rohana i. Jala dok hamu ma, tumpahi ma hami ale Debata ni hatuaonnami, jala papungu, jala palua hami sian angka bangso parbegu, asa hupuji goarmu na badia i, jala martanggulhon pujipujianmi hami. Pinuji ma Jahowa Debata ni Israel, sian na saingan sahat ro di salelenglelengna. Jala rim bangso i mandok, Amen, jala pujipujian di Jahowa. I do ianggo sahatna. Di hamu damang dohot dainang, adong do nuaeng di hita las ni roha tahe angka amang inang? Marlas ni roha do hita di Minggu sadari on? Manang di angka ari naung salpu jumpang hita do las ni roha tahe? Mudah-mudahan ma sahat tu tingki on boi hita di bagasan na marlas ni roha manang na marolopolop. Damang dohot dainang, aha do mambaen hamuna manang hita saluhutna di tingki on gabe marlas ni roha? Boi do ra hita marlas ni roha ala naung malum parsahitonta. Manang boi do hita marlas ni roha ala naung mulak angka ianakhonta mandulo hita. Manang boi do muse marlas ni roha hita ala dapot parlabaan hita di bagasan saminggu on. I boi tergantung tu angka ganup hita. Di hamu angka damang dohot dainang, adong ma las ni roha na marasingasing tahe nangkaning naung sahat di hita. Alai ingkon tangkas botoonta songon dia do las ni roha i na sasintongna manang parolopolopon i. Unang songon adong sada pengalaman ni angka ina manang boi dohononta cerita pengalaman. Di sada luat angka amang inang, adong ma angka pesta. Jadi di pesta on tontu ingkon marlas ni roha do jolma. Topet ma di tingki i adong sahalak ina na mabalu na sai hundul mangida angka na masa i. Tarlumobi angka ina donganna sai tong marende i. Apalagi molo di halak hita Batak, molo ndang masa dope corona songon on angka pesta, tor songon na jibu do na anggo angka parortoron. Jadi pungu ma angka ina on manang piga-piga halak manortori ma nasida huhut didok tu parmusik i, amang parmusik nami, tambai hamu ma jo lagu i. Molo boi baen hamu jo angka ponco-ponco, baen hamu jo muse Anak Medan, baen hamu ma muse angka ende na girang-girang i, asa sandok las roha nami, asa sandok songon na neang pamatang nami on, ninna. Alai ro ma inanta on na mabalu on, hundul ma ibana, ditatap ibana ma angka donganna on. Jala didok ibana, bah, nga holan na mengkel hamu ate, ninna. Jadi didok nasida ma tu ina na mabalu on, ba i do inang da. Bah, tumagon do sonari niendehon, nitortorhon, nialashon. Anggo dung sae annon tuson, bah, ditekanna ma iba annon di jabu. Ndang boi be iba songon on marlas ni roha, ninna. Lapatanna, ala biar roha ni inanta i tu amanta i. Be pintor ro inanta i mandok nama angka donganna i, ina na mabalu on, idok tu nasida, tabo hamu angka inang. Ai boi dope hamu ditekan, anggo iba so adong be menekan iba, gabe lungun do roha ninna. Naeng dohonon angka amang inang, ai holan sahalakna nama tong, ujungna ndang adong be na pasingot ibana, ndang adong be na mangalagai ibana, ndang adong be na mangajak ibana manang marhua pe. Alani tor ro ma angka inanta on mandok, antong anggo songon i do, anggo so adong menekan ho be na, ba ison ma jo hita mangembas ninna. Ujungna pola do na sipe kewalahan parmusik i mandok, nga boi be amang, nga boi be angka inang ate ninna. Ro ma nasida mandok, ndang dope, hurang leleng dope on. Molo sai annon mulak iba tu jabu, ai tor murhing na mabohi on annongan, ala pajumpang do angka amanta, apalagi angka mulak sian karejona nang sian angka lapona ninna. Pendek cerita dohonon marlanjut ma tong angka las ni roha i, molo pe las ni roha parsatongkinan. Di hamu angka amanami, inanami, huria ni Tuhanta, songon dia do las ni rohanta sasintongna? Songon dia do pangolopholoponta tu Debata na sasintongna? Marhite ilustrasi na singkat i nangkaningan, olopolop ni jolma, las ni roha ni jolma, holan satongkin do na, ala ni aha? Marharoroan sian dirina. Ala ni sian dirina do nangkaningan haroroanna, holan sadari i ma parolopoloponna. Alai marolopolop di turpuk on, na ingkon berengonta, na manongtong i ma parolopolopon na sian Jahowa Debata. Na ingkon manongtong marhitehite olopolop na sian Debata do na mian tu hita. Di turpuk on si David marolopolop do ibana, ala ni aha? Ala mananda ibana di huaso ni Debata, mananda ibana di pandonganion ni Debata tu ngoluna, tarlumobi ma tu bangsona. Ala dibuat do poti parpadanan naung sanga ditaban par-Palistin. Dibuat ma muse tu Jerusalem. Las ni roha ni si David disi tarida ma. Ala ni aha? Dipangkilalaon ibana bahwa pandonganion ni Debata nunga sahat tu ibana, nunga sahat tu bangso i. I ma tong naeng idaonta. Ala ni poti parpadanan i do gabe marlas ni roha ibana. Sebenarna ndang holan ala ni poti parpadanan i. Molo poti parpadanan i, ai holan simbol do i di haroro ni Debata. Jala molo pe sebenarna margogo Debata mandongani nasida. Di hamu angka damang dohot dainang, disi do taida olopolop ni si Daud manang si David, ala pangantusion ni nasida taringot tu poti parpadanan i, molo nunga ro berarti nunga rap dohot Debata nasida. I ma sasintongna olopolopta na umbalga, boha do hita rap dohot Debata nuaeng di ngolunta. I do ingkon na tahalashon, bukan karena diri kita, bukan karena kesenangan yang kita timbulkan. Pangkorhonna angka amang inang di las ni roha, molo rap dohot Debata hita, i ma na humaliangna pe na ingkon boi do diajak marlas ni roha. Na humaliangna pe ingkon boi diarahon laho mamuji Debata, ndang holan tu dirina. Ingkon marlas ni roha ma antong angka langit jala marolopolop tano on jala paboaboa hamu ma di tongatonga ni angka parbegu, Jahowa do raja. Ndang holan tu diri ni si Daud, ndang holan tu angka donganna, alai las ni rohana ipaboahon ma tu langit, tu tano, dohot tu angka tongatonga ni angka na so mananda Debata. I do pangkorhonna, ternyata las ni roha i ndang sai holan tu dirinta, pangolopolopon i ndang sai holan tu dirinta, alai ingkon tu na humaliang hita pe na angka amang inang ingkon pasahatonta do na. Damang dainang, boha do hita marolopolop nuaeng di masa ni pandemi virus corona on? Tontu ndang na ingkon mengkel hita, tontu ndang na ingkon gabe marinjak-injak hita, manang na hingar hita ala ni angka na masa on. Dohonon jolma annon hita angka amang inang, na mahua do nuaeng on. Ai nuaeng jolma sonai marsahit sai mengkel ninna. Manang na boha do nuaeng on, halak nuaeng nga godang angka na marsahit, nga godang na mate, alai sai las rohana. marsimekelek di ibana, na suman do adong na hurangna, boi dohononna songon i. Alai marolopolop lapatanna dison, ingkon adong gerak ala ni pandonganion Debata. Alai ingkon tandaonna do na marhuaso Debata di saluhutna ngoluna. Ingkon tandaonna do na bahwa Tuhan mampu melindungi dia, jala ingkon i do hataridean ni parolopoloponna. Jadi bangso Israel hira songon i do na pangkilalaonna. Hira na so disi Debata. Hira na so didongani Debata nasida ala ndang sipot i parpadanan i. Ra lomos do roha nasida. Boha ma sahalak ianakhon molo so disi natorasna, mungkin dia tidak berani. Boha molo sahalak ianakhon ditinggalhon di tonga ni bagas marborngin, mungkin dia akan ketakutan, bahkan menangis, bahkan menjerit, jala ndang sonang ibana saleleng so ro natorasna i. Kita juga harus begitu. Ketika Tuhan tidak bersama dengan kita, kita akan merasa kehilangan, kita akan ketakutan, bahkan marlas ni roha pe hita ndang boi. Nuaeng nunga tangkas, boha do hita mangida pandonganion ni Debata di ngolunta. Ndang na holan tu dirinta hape kan, ingkon tu na humaliang pe na ingkon patuduhononta ma. Ende ni si Daud, sahat do na didok, laut i pe ingkon boi do mamuji Debata, marhasak-hasak ma laut i ro di isina, marolopolop ma ladang i ro di nasa disi. Sude na mamuji Debata. Sude mangkalashon haroro ni Debata. Sangat luar biasa di hamu angka amang inang. Antong di ayat 34, mandok mauliate ma hamu di Jahowa, ai na basa do Ibana, ai ro di salelenglelengna do asi ni rohana i. Ro di salelenglelengna, bukan sementara, ndang songon las ni roha ni angka parende nangkaning. Antong, di dia do na habasaon ni Debata ro di salelenglelengna i? Dung i patuduhon angka amang inang, nunga. Nunga sahat tu hita, sasintongna nunga. I ma marhite naung dilehonna Anakna Jesus Kristus, naung diseahon Ibana Anakna Jesus Kristus, laho humongkop hita pardosa. Ai disi do hataridean ni asi ni roha dohot basa ni Debata tu hita. Ro di salelenglelengna, tidak hanya sementara, alai ro di salelenglelengna do na asi ni roha ni Debata. Antong angka amang inang, naung marlas ni roha hita, naung marolopolop hita, taolophon ma Jahowa. Ala pambahenanna. Ala didongani dope hita sahat tu tingki on. Ala dipadao sian hita nuaeng angka ragam ni parmaraan dope na. Molo pe na di humaliangta nunga godang tabege angka barita. Alai ingkon pos do rohanta, Jahowa do rajanta, songon na nidok ni ayat 31 i. Na mangihut ma angka amang inang na boi pasahatonta di tingki on, i ma di ayat 35 i, jala dok hamu ma, tumpahi ma hami ale Debata ni hatuaonnami, jala papungu, jala palua hami sian angka bangso parbegu, asa hupuji goarmu na badia i. I ma sebenarna pangidoanta, i ma sebenarna pangidoanta, elek-elekta tu Debata. Molo naung didok hita nuaeng, tumpahi ma hami ale Debata, jala papungu, na marlapatan, naeng pasadaonna hita, naeng jagaonna hita, jala naeng pasupasuonna hita. Asa boha? Asa tongtong hita angka amang inang dao sian angka parbegu, dao sian angka parmaraan i. Molo didokkon naeng papunguonna hita, boha, rade do hita marpungu angka amang inang, manang rade do hita papunguon Debata? Alusta ingkon rade do hita. Marhite aha ma i? Marhite parsaoranta dohot Debata di bagasta. Molo pe di bagas joro i tingkon angka amang inang, ndang tarbaen hita dope na marsaor rap dohot angka dongan saporseaon mamuji Debata. Alai papunguon ni Debata hita di ganup bagasta, ingkon oloanta ma. Ingkon olo ma hita mangarahon angka ianakhonta, mangarahon natorasta, mangarahon saluhutna pangisi ni bagasta laho marsomba tu Debata. Memang di turpuk on dipangido si Daud do na asa dipapungu nasida laho mamuji Debata, laho patuduhon las ni roha nasida laho mamuji goar ni Debata di bagas joro i. Hita nuaeng angka amang inang, di bagasta ingkon rade ma hita, ai dohot do hita angka amang inang marlas ni roha, marolopolop di tingki on. Na parpudi ma dohononnami tu hita saluhutna, i ma las ni rohanta di tingki on, ingkon sebenarna ingkon mian tongtong. Apalagi di tingki on tung mansai marak do na anjuran ni angka na mangantusi taringot tu kesehatan, ingkon marlas ni roha do nian hita. Asa daya imun, daya tahan ni tubuhta pe na meningkat. Lam sehat hita, lam margogo hita mangalo angka parsahiton. Ba lam ma parolopoloponta tu Debata, ingkon sasintongna ingkon las marolopolop do hita mamuji Debata. Asa tongtong hita boi hita mananda hinagogo ni Debata na paluahon hita. Pinuji ma Jahowa Debata ni Israel, sian na saingan sahat ro di saing lelengna, jala rim bangso i mandok, Amen, jala pujipujian di Jahowa. Rap ma hita angka amang inang mamuji Debata. Rap ma hita angka amang inang mangolophon pambahenan ni Debata. Ai dohot do saluhutna hita dohot pangisi ni portibi on mangolophon Debata. Selamat hari Minggu ma di hita saluhutna. Amen. Horas ma di hita.